suuresti välismaalastele toetuv Kalev Cramo annab võimaluse areneda ka meie noorema põlvkonna korvpalluritele, kes võiksid jõuda Eesti koondisse. 24-aastane Janar Soo tahab vahetusmehena oma kohta õigustada. Ma ise ei oota ja keegi teine ilmselt ei oota, et ma siin mängiks 25 minutit. Eks? Ja nagu 10 minutiga või 15 minutiga midagi korda saata on natukene raskem, aga see ongi see väljakutse ja ma nagu üritan sellega hakkama saada. Möödunud hooajal tõusis Soo Eesti meistriliigas pronksmedali võitnud Rapla meeskonna üheks põhitegijaks. Eelmine hooaeg ma olin selline puhas viskaja, siis, aga ütleme, see eduks hooaeg, kus ma enne nagu neid vigastusi tegin, seal ma olin pigem selline ründav mängija, mitte ainult viskaja. Ma nagu nüüd pärast seda tervet hooaega loodaksin selle agressiivsuse jälle üles leida ja mitte ainult nagu kolmesid visata. Soo korvpalluri karjäär sattus kahtluse alla, kui ta rebestas kolmandat korda järjest vasaku põlve ristad sidemeid, aga ta töötas end pärast operatsioone visalt üles. Kõik teda on kiitnud, kui tõvad kava töömehena ja ma arvan, et ta suudab need raiskulend aastat kava tööga nagu järgi teha. Enesekindlust on juurde vaja ja ma loodan, et kes teie heade meestega treenides ja siin pärast päeva rossi taga ajades nagu tuleb ka. Enne Kalev Cramost kutsesaamist harjutas Soo 3 nädalat Itaalia kõrgliiga meeskonna Reggio Emilia juures.